יעצט האלט מען דף קוף אלף עמוד בית, תנן התם, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, דערמאנען נאכאמאל פשיעה פאסטן פאר sponsoring די טעלעפאן hotline פאר די חודש און אויך דעם מלוה מלכה לעילוי נשמת זיין באבע רב מרת חיה אסתר בת רבי אברהם אביש. כ'וויל נאר איינמאל פאר אלעמאל מסביר זיין online דער וואס גייט קוקן אויף די videos און נישט באמערקן פארוואס ס'געשענט דא, וויאזוי קען זיין א האלבע שיעור מיט א בעקישע א האלבע שיעור מיט א רעקל, אונז change ן מיר נישט אינמיטן די שיעור די בעקישע די רעקלעך, נאר מוצאי שבת טוט מען א שיעור און א האלב, די זעלבע זאך דאנערשטאג און ממילא you can get half שיעורים אין different outfits. So גיימיר רעדן ווייטער וועגן די מערות קבורה. תנן התם, מיר האבן געלערנט אין א משנה אין אהלות. המוצא מת, איינער טרעפט א קבר, איז משכב כדרכו וואס ליגט אזוי ווי די רעגולער אידן ליגן, ווי זיי האבן באגראבט רעגולער אידן, so די רעגולער position פון א איד וואס ווערט באגראבן האבן מיר דא די מומחה אין קברים, איז מען ליגט גלייכערהייט, face up, מיט די הענט אויף די זייט. רבי סטעפאנסקי סאמהאו האט געזאגט היינט אז די הענט זענען on his lap, on the lap, I don't think ביי אונז טוט מען נישט אזוי. אזוי האט ער גע mention ט, okay, זעט אויס ער איז נישט אזוי באקאנט. אז ס'נישטא קיין פלאץ, עס איז אביסל ענג, ס'ווענדט זיך וויפיל ס'איז, קען עס זיין אויף די זייט. But סתם אזוי לייגט מען די הענט אויף די זייט, so ער טרעפט א קבר וואס זעט אויס נארמאל, and for technical reasons דארף מען עס אוועקרוקן. מ'דארף עס אוועק, דאס אין גוש קטיף אין 2005 איז געווען מ'האט געמוזט אוועק די, מ'האט געוואלט איבערלאזן די קברים, די רבנים האבן געזאגט ניין מ'דארף מפנה זיין, מ'טאר נישט איבערלאזן די קברים צו אין די הענט פון די גוים, זיי גייען זיכער, קוק וואס מ'טוט אפילו אויפן הר הזיתים, מ'גראבט אויף קברים פון צייט צו צייט, היינט איז שוין שווער, עס איז דא video cameras, מיין מיין טאטע עליו השלום האט געשטאלט און ער איז געגאנגען, מיין זיידע ליגט דארטן, ער איז געגאנגען דארטן און ער האט געזען צובראכ פרישע צובראכענע קברים, ער האט זיך אויפגעגעסן, דעמאלטס געגאנגען צו דוב הייקינד, געמאכט א, דוב הייקינד האט געמאכט אסאך noise און מ'האט אוועקגעשטעלט cameras און it's much much, מ'קען נאך טרעפן אמאל א צושמעטערטע קבר, אבער בדרך כלל איז איז עס taken care of, אבער אין גוש קטיף האט מען געדארפט ארויסנעמען אלע קברים, so איז דא א וועג וויאזוי ווייסט מען טאמער ס'איז א אידישע קבר, אסאך פון די מצבות פון הונדרעטע יארן didn't last for thousands of years, און ס'בלייבט נישט קיין זכר, וויאזוי ווייסט מען טאמער ס'איז א אידישע קבר אדער נישט? So משכב כדרכו, ער ליגט ווי א נארמאלער מענטש, איז נוטלו נעמט ער די מת, ואת תפיסתו, די ערד וואס ליגט אונטער דעם דארף מען אויכעט מיטנעמען. So מען מעג אוועקרוקן א קבר פון א איד ווען מען דארף. א גוי'אישע קבר מעג מען אויך אוועקנעמען אפילו אויב דו ווייסט אז ס'איז געווען א אפיציעלע בית החיים מעגסטו אוועקנעמען. טאמער איז עס אבער א אידישע קבר טארסטו אים נאר אוועקנעמען טאמער ער איז באגראבן געווארן דארט temporarily, אדער איז דא א technical reason פארוואס מען מוז עס טון? יא, לעבן די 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 נו די כנסת איז דא א בית החיים, כ'האב א באבע וואס ליגט דארטן, און איינער פון די זווילער רעבעס, כ'געדענק נישט וועלכע פון די זווילער רעבעס, כ'מיין רבי גדלי' משה, איז נפטר געווארן אין nineteen forty eight בשעת די מלחמה, און מ'האט נישט געקענט צוקומען צו קיין נארמאלע פלעצער, מ'האט אפיציעל זיך אויסגענומען אז ס'גייט זיין temporary, אבער למעשה איז געבליבן שוין די. וואס? נעם קיין ארץ ישראל. So על כל פנים טאמער דו ווייסט ס'איז א איד, טאר מען אים נישט מפנה זיין נאר טאמער ס'איז באגראבן געווארן באופן ארעי. ממילא אויב דו טרעפסט א מענטש וואס איז נישט באגראבן אזוי ווי א אידישע וועג, למשל אז די קאפ איז צווישן די ירך צווישן די פיס אדער ער זיצט, וואלט מען אים געמעגט מפנה זיין בכל ענין ווייל ס'איז מסתבר, מ'קען רואיגערהייט אננעמען אז ס'איז נישט קיין איד. נאר אפילו אויב ס'איז א איד און מ'האט אים אזוי באגראבן האט מען זיכער עס נישט געטון on a permanent level, א permanent position, א permanent parking spot, נאר מ'האט אים געפלאנט אוועקצונעמען און שפעטער נעמען צו א בית הקברות. Now, אויב טרעפט מען אז א מענטש איז, די די body איז chopped up, מען זעט אז ער איז געהארגעט געווארן און נישט געשטארבן אויפן בעט, דעמאלס קען מען אננעמען אז ער מען האט אים דארטן באגראבן אן א כוונה פון קבירה בכלל און מען מעג אים אוועקנעמען בכל ענין אפילו אויב מען ווייסט ס'איז א איד. טאמער טרעפט מען אבער אויב ער איז א מת, אין other words די body איז גאנץ נישט געהארגעט, אדער ליגעדיג, אין other words נישט זיצעדיג, כדרכו, נישט ראשו בין ירכותיו, נעמט מען אן, at least לחומרא, אז קען זיין ס'איז א אידישע קבר, און ממילא דארף מען וויסן טאמער ס'איז געווען א temporary קבר אדער א permanent קבר, so משכב כדרכו איז נוטלו ואת תפיסתו, מ'נעמט מיט די ערד דארטן פון אונטן נאך דריי טפחים, ווייל מען די body צוגייט, די fluids קען דארטן אריינגיין, נעמט מען מיט די ערד פון אונטער דעם, און נאכדעם גייט מען אוועקלייגן א permanent קבר. שניים, טאמער טרעפט מען דארטן צוויי מענטשן, נוטלן ואת תפיסתן, קענסט עס אויך מפנה זיין, it's not a problem, איך נעם אן אז ס'איז נישט געווען קיין קביעות'דיגע קבירה און ממילא קענסטו מפנה זיין און רוקן צו א צווייטע פלאץ. קוף בית עמוד א', אבער מצא שלושה, טרעפסט דריי מתים וואס ליגן נארמאל. Okay, די רעגולער אידישע position, אם יש ביניהן, טאמער ס'איז דא צווישן די ערשטע און די דריטע, צווישן די ערשטע און דריטע מת, מארבע עד שמונה, פון אכט אמות ביז פיר אמות, נאר דאס נישט ווייניגער ווי פיר אמות, און נישט מער פון אכט אמות, הרי זו שכונת קברות האט עס א דין אזוי ווי א בית הקברות, און א בית הקברות under normal circumstances טאר מען נישט מפנה זיין. נאר אונז האבן געלערנט אויבן, די מערה האט א וואנט, די לאנגע וואנט פון ביידע זייטן, right, די רעכטע זייט און די לינקע זייט, לאנגע קברים די לענגערע ווענט. ס'דא די קלענערע ווענט אקעגן איבער די entrance. די משנה זאגט אז די לאנגע וואנט פון אכט און די קליינע פון פיר, אויב די מתים ליגן דארטן. אדער אלע אויף די לאנגע וואנט אדער אויף די קורצע וואנט, הייסט עס א בית הקברות קבוע, א steady בית הקברות, און מען טאר נישט אוועקנעמען פאר comfort די קברים פון די פלאץ, מען דארף עס לאזן אזוי ווי ס'איז. Now, אין ארץ ישראל בשעת די הפגנות, מען רעדט הערט וועגן הפגנות ביי קברים, סטעפאנסקי זאגט אז אז כמעט יעדע מאל מען בויט היינטיגע צייטן טרעפט מען ביינער, for the right price you get it מסודר מען זעט אוועקגענומען, but ס'איז א issue וואס מען deal ט מיט on a regular basis, אין בית שמש איז דא גאנצע פלעצער. מענטשן לייגן אריין ביינער, זיי קומען צוזאמען service, אזוי ווי מענטשן וואס שיסן אויס די פענסטער זונטאג אינדערפרי, איז נאר דא איין פלאץ וואס קען fix ן די windshield, איין פלאץ אפען אין ברוקלין, די איינציגסטע פלאץ וואס קען עס fix ן, על כל פנים, so אין ארץ ישראל היינט לייגט מען אזעלכע גאנצע, אזוי ווי א tunnel לייגט מען איבער די קברים העכער א טפח און like that you solve the issue, מען בויט איבער דעם אזוי האסטו נישט קיין פראבלעם. So די פרייע האבן נישט קיין שום issue, זיי קענען אוועק נעמען anything, they have no issue moving anybody, און אפילו דורך די ביי די פרומע איז דא פארשידענע מחלוקת'ן אין דעם, די builders פארשטייט זיך ווילן טרעפן היתרים אלעמאל, און אסאך מאל טרעפט מען נאר אפאר ביינער, שאלה איז טאמער ס'איז משכב כדרכו, אדער זיין אויסגעשפרייט ס'איז נישט משכב כדרכו, אדער בכלל טאמער ס'איז human remains, אדער ס'איז פון חמורים, פון אנדערע בהמות, אין בית שמש געווען א famous famous שערורי' אפאר יאר צוריק, רב שטערנבוך האט, ר' משה שטערנבוך האט מיקל געווען, און די רוב עדה went against אים, איז געווען זייער, was a pretty nasty fight, but these things really happen, so זאגט די משנה טאמער ס'איז פון פיר ביז אכט אמות, און מען טרעפט דריי קברים, הרי זה שכונת קברות האט א דין ווי א רעגולער בית החיים, און מען טאר עס נישט מפנה זיין סתם אזוי, פארוואס? היות זיי זענען באגראבן געווארן אזוי ווי אידן, אזוי ווי אידן באגראבן, זעהט הייסט עס א בית קברות קבוע, נאר די מערות זענען צוזאמגעפאלן, די מתים זענען קונה זייער פלאץ, און ממילא טאר מען נישט אוועקרוקן פון דארטן. But טאמער די מתים זענען מער צושפרייט, אדער מער צוקוועטשט, האט עס נישט קיין דין אזוי ווי א בית החיים און מען קען עס אוועקרוקן. Now ווי ווייט דארפסטו check ן טאמער ס'דא נאך מתים? אי בודק אז די איינמאל דו זעסט אז ס'איז א פלאץ פאר בית הקברות, קען זיין ס'דא נאך מתים דארטן, דארף מען check ן ווייטער. ממנו ולהלן עשרים אמה, אזוי ווי די שיעור פון א בית מערת קבורה, דארפסטו check ן ווייטער. So די 20 אמות include די לענגסטע שיעור וואס איז שייך פאר די מערה, right? די לענג פון די מערה, די חצר, און plus א מערה פון די צווייטע זייט. Now די גמרא גייט פרעגן, טאמער די חשבון שטימט based אויף any פון די שיטות פון אונזער משנה. Whatever the amount איז, די twenty אמות should solve the issue. נאר ווי וועלכע שיטה גייט שטימען די twenty אמות? מצא אחד בסוף עשרים אמה, טאמער האסטו געטראפן איין מת ביי די ענד פון 20 אמות, בודק ממנו ולהלן עשרים אמה, דארפסטו יעצט check ן פון דארטן ווייטער 20 אמות. פארוואס? שרגליים לדבר, ס'איז דא א, there's something to it, ס'איז מסתבר אז מסתמא איז עס א חלק פון די בית הקברות און מ'טאר נישט מפנה זיין. ווייל שאילו מתחילתו מצאו ווען דו וואלסט געטראפן די single מת פאר דו האסט געטראפן די אנדערע דריי וואלט איך נישט געדארפט check ן אז טאמער ס'איז א בית הקברות קבוע איז ווייל נוטל לו ואת תפיסתו וואלסט גענומען די מת מיט די ערד ארום אים און די rest וואלט געווען בחזקת טהרה. יעצט אז דו האסט שוין געטראפן דריי מתים ווייסטו אז ס'הייסט א בית הקברות קבוע דארף איך חושש זיין קען זיין די יחיד איז אויך part פון די בית החיים קען זיין ס'דא נאך מתים אינצווישן אויכעט ממילא טאר מען עס נישט אוועקרוקן און מ'דארף check ן טאמער ס'דא נאך מתים אינצווישן as well. Now אמר מר, ס'האט געלערנט יעצט אין די משנה, מ'האט געטראפן דריי מתים. ס'דא צווישן די ערשטע און די דריטע, מארבע ועד שמונה פון פיר אמות ביז אכט אמות, האט עס א דין אזוי ווי א בית הקברות. Now אין די משנה אויבן, דף קוף עמוד ב', האט מען געלערנט א מחלוקת צווישן חכמים און ר' שמעון, ווען מ'בויט א מערה, ווען מ'בויט א קבורה פלאץ, פארשידענע שיעורים. So מני, ווי וועם גייט גיין דער שיעור from four to eight, ווי וועמען גייט עס שטימען? אי כרבנן, אויב דו גייסט וועלן זאגן ס'גייט אזוי ווי די חכמים, הא אמרי זיי האבן דאך געזאגט אז די size פון די מערה איז ארבע אמות על שש, so לויט זיי די שיטת הרבנן, דריי מתים זענען קיינמאל נישט צושפרייט אין א בית הקברות מער פון זעקס אמות וואס דאס איז די לענג פון די מערה, so עס קען זיכער נישט זיין לויט די רבנן. אי ר' שמעון, הא אמר שש על שמונה, ר' שמעון זאגט from six to eight, די קורצע וואנט איז זעקס אמות און די לאנגע וואנט איז אכט אמות, און דא אז די דריי מתים גייען קיינמאל נישט זיין באגראבן מיט ווייניגער ווי זעקס, so פון די משנה אין אהלות קומט אויס אז די מערה איז four by eight, שטימט נישט נישט לויט די תנא קמא, נישט אזוי ווי ר' שמעון. זאגט די גמרא לעולם ר' שמעון היא, אין אמת אריין שטימט עס אזוי ווי ר' שמעון וואס האלט אז זיי זענען צושפרייט, פאר דעם זאגט די משנה אז אויב די מתים זענען געווען צושפרייט מיט אכט אמות האט עס א דין אזוי ווי א בית החיים, ווייל דאס איז אזוי ווי לאנג ווי די לאנג ווי די לאנגע וואנט פון די מערה, אזוי ווי ר' שמעון אכט אמות, נאר ר' שמעון האט געשמועסט אז די משנה איז געווען די שיעור זאל זיין זעקס אמות, so די משנה האט א צווייטע שיעור אויף די קורצע וואנט. והאי תנא היא, דער תנא גייט אז פון די ברייתא האלט אזוי ווי ר' שמעון, אבער די קורצע וואנט איז גענוג ס'זאל זיין נאר פיר, דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. מצאן רצופין, ער טרעפט מתים איינס נאכן צווייטן. ואין ביניהן מארבע אמות עד שמונה, ס'איז נישט דא קיין space פון פיר ביז אכט אמות, מיט דעם אלעם יש להן תפיסה, ס'האט א דין אזוי ווי א בית אזוי ווי א ס'האט כולל געווען די פלאץ, ואין להן שכינת קברות, ס'האט נישט קיין דין אזוי ווי א בית הקברות, ווייל היות ס'זענען אזוי צושטופט האט מען נישט מורא אז ס'איז געווען א אפיציעלע בית הקברות און ממילא קען מען אלע מפנה זיין פון דארטן it's not a problem. מ'דארף אויך נישט טשעקן טאמער ס'דא נאך קברים דארטן, ס'האט נישט די הלכה. אבער מ'דארף מיטנעמען די ערד וואס איז ארום די מת ווען מ'נעמט אוועק די מת מיט זיך, ווייל היות ער האט זיי געטראפן מתים נישט געהארגעט, ליגעדיג אזוי ווי א איד, דארף מען חושש זיין אז זיי האבן קונה געווען די פלאץ און ממילא דארף מען עס אוועקרוקן. אבער מ'זעט דא אז אויב ס'וואלט געווען ד' אמות וואלט עס געהאט א דין אזוי ווי א בית הקברות. אין אונזער משנה איז געשטאנען אז רבי שמעון האלט די שיעור פון די קורצע וואנט איז זעקס אמות נישט פיר אמות, מוז מען זאגן אז די תנא האלט אין שיטת רבי שמעון אז די קורצע וואנט איז געווען לויט רבי שמעון ד' אמות, סאו מילא האבן מיר א ברייתא מיט וועם ס'קען שטימען. רבי שמעון בן יהודה אומר משום רבי שמעון, ס'איז רבי שמעון בר יוחאי, אז רואין את האמצעיים, מ'קוקט אזוי ווי די מיטלסטיגע מת כאילו אינן אזוי ווי זיי זענען נישטא, והשאר, די צוויי מתים פון די רעכטע זייט און פון די לינקע זייט, מצטרפים גייען זיך מצרף זיין, סאו האסטו דריי אויסגעשפרייטע מתים, מארבע אמות ועד שמונה, און גייסט עס אנקוקן אזוי ווי א בית הקברות, אויב אזוי טאר מען נישט אוועקרוקן קיין איינע פון די מתים, ווייל איך גיי אויך דארפן בודק זיין טאמער ס'דא נאך א מת within די twenty אמות. סאו די טענה פון די ברייתא האלט obviously אז א קבורת, די מערה פון די קבורה איז פיר אמות ביז אכט אזוי ווי ר' שמעון, און ממילא די משנה אין הולדות גייט שטימען אזוי ווי די טענה פון די ברייתא. פרעגט די גמרא במאי אוקימתא כר' שמעון, במאי אוקימתא, וועם האסטו איינגעזעצט די משנה? כר' שמעון. אויב אזוי, אימא סיפא, לאמיר קוקן וואס שטייט ביי די end פון די משנה. בודק הימנו, ער דארף קוקן נאך די מת ולהלן, עשרים אמה צוואנציג אמות. נאר דער שיעור פון צוואנציג אמות, מני ווי וועם גייט דאס שטימען? אי ר' שמעון, לאמיר מאכן א שנעלע חשבון, גייט מען דארפן עשרין ותרתין הויין, גייסטו דארפן האבן 22, ווייל די לענג פון each פון די מערות, לויט ר' שמעון, די לאנגע וועג, איז אכט אמות, אונז האבן מיר דאך צוויי מערות, so eight plus eight איז 16, די space די חצר אינצווישן איז six, 16 plus six איז twenty two, so עס קען נישט שטימען אזוי ווי ר' שמעון, די משנה זאגט twenty, וויאזוי קענסטו זאגן אז ס'גייט אזוי ווי ר' שמעון? אי רבנן אויב דו זאגסט ס'איז אזוי ווי די רבנן, תמני סרי הויין, דארף מען האבן א total פון 18, פארוואס די צוויי מערות זענען זעקס each, so that's 12, נאך זעקס פאר די חצר אינצווישן איז א total of 18, so די number 20 שטימט נישט נישט אזוי ווי די חכמים, נישט אזוי ווי ר' שמעון. זאגט די גמרא לעולם רבנן איך קען זאגן אז ס'גייט אזוי ווי די רבנן, so ממילא really וואלט געווען גענוג 18 אמות. מיט דעם אלעם, די reason מ'דארף טשעקן מער פאר 20 אמות איז כגון דבדק, ער האט געמאכט זיין inspection די ערשטע מערה און ער האט געזען באלכסונא אז די מתים זענען אויסגעשפרייט שיפערהייט, ממילא, אונז האבן פריער געשמועסט ווען ס'איז שיף דארף מען האבן מער space, since ס'איז געווען אויסגעשפרייט שיפערהייט נישט אין א straight line, דארף מען צולייגן אביסל extra space, ממילא דארף מען טשעקן, קען זיין ס'דא עפעס א קינד אריינגעלייגט דארטן, דארף מען טשעקן גאנצע 20 אמות. זאגט די גמרא מדהא באלכסונא הא נמי באלכסונא, אויב דו גייסט זאגן אז אויף איין זייט איז געווען 20 איז געווען שיפערהייט, קען זיין אויף די צווייטע זייט איז אויך שיפערהייט, אויב אזוי וואלסטו געדארפט צולייגן נאך צוויי אמות, עשרים ותרתי הויין, לכאורה וואלט געדארפט זיין 22, נישט 20 אזוי ווי די משנה זאגט. זאגט די גמרא חדא באלכסונא אמרינן, איין זייט זאל זיין שיף זאגט מען, תרי באלכסון לא אמרינן, מען דארף נישט טשעקן אזויפיל, היות ער האט נישט געטראפן די ערשטע מערה, חוץ פון די ערשטע דריי מתים, שיפערהייט האט מען נישט אזוי שטארק מחמיר געווען, אויף די צווייטע זייט זאל אויך טשעקן שיפערהייט, נאר ס'איז גענוג א straight line that's gonna be enough. רב שישא בריה דרב אידי אמר, similar צו פריער, לעולם אין אמת אריין קוק בית עמוד בית, אין אמת אריין קען איך זאגן אז די סיפא רב שמעון שטימט אויך אזוי ווי רב שמעון, און really איז די לענג פון א מערה אכט אמות, פארוואס איז גענוג 20? והכא במאי עסקינן, די משנה רעדט זיך בנפלי, ס'איז געווען באגראבן נפלים, אויב אזוי דארף מען נישט האבן קיין גאנצע 22, אזא מערה היות ס'איז קלענער, די לענג איז נאר זעקס אמות, און ממילא זאגט די משנה טשעק 20 אמות, זעקס פאר די מערה פון די נפלים, זעקס פאר די חצר א total of 12, plus eight פאר די רעגולער מערה, ממילא איז 20 גענוג, right? six plus six איז 12, plus eight איז 20, שטימט די number פון 20. פרעגט די גמרא מדהא בנפלי, אויב דו זאגסט אז די רעכטע זייט איז געווען פון נפלים, קען זיין הא נמי בנפלי, וואלט די צווייטע זייט אויך געדארפט זיין פון נפלים. אויב אזוי תמני סרי הויין וואלט געווען גענוג 18 נישט 20. זאגט די גמרא חדא בנפלי אמרינן, איין זייט זאל זיין פון נפלים וועט מען טאקע זאגן, תרתי בנפלי לא אמרינן, עס איז נישט common געווען צו האבן אזא גרויסע section פון נפלים, און ממילא איין זייט קען מען זאגן נפלים, די צווייטע זייט איז געווען רעגולער adults, ממילא איז האסטו א total פון 20, שטימט די משנה אזוי ווי ר' שמעון, on that note, ר' מאטל נשי איז געווען א גוטע איד, א גוטע וואך און א גוט יאר. צייט מען דארף קוף בית עמוד בית, ורמי דרבנן עד רבנן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רב חנא זכריה עליו השלום, דערמאנען די אלע. וואס זענען זיך מוסר נפש היינט נאכן תענית אהער צו קומען, יעדער האט זיך אויסגעבעטן א גוט יאר, it's greatly appreciated צו קומען, I appreciate those וואס געבן חיזוק, אזוי indirectly געבן זיי חיזוק, even more appreciated, so thank you very much. So אונז האבן געלערנט עמוד א' א ברייתא, די ברייתא ברענגט א מחלוקת פון תנאים, ביי א פלאץ וואס מ'האט געטראפן multiple מתים, א mass grave, אריינגעקוועטשט סאך מער ווי נארמאל, און ס'זעט נישט אויס ווי א אידישע בית החיים. So רבי שמעון האלט, מ'נעמט ארויס, מ'קוקט אן די central, די מענטשן וואס ליגן צווישן די צוויי עקן, די וואס זענען over צוקוועטשט, as if they don't exist, as if they're not there, און ממילא, correct, מ'גייט באלד רעדן וועגן די כרם, און ממילא איז עס considered נאך אלץ אזוי ווי א legitimate בית הקברות. נאר די חכמים האלטן, מ'זאגט נישט אזוי. So די גמרא גייט פרעגן א שיטה, א סתירה, סיי פון די רבנן אויף די רבנן, און סיי פון ר' שמעון אויף ר' שמעון. זאגט די גמרא ורמי דרבנן אדרבנן, ורמי דרב שמעון אדרב שמעון, עס קען מען פרעגן א סתירה אויף ביידע ביידע מאן דאמרים. דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת כלאים, כרם, ס'דא עטליכע שורות פון גפנים, הנוטע על פחות מארבע אמות, ס'איז over saturated א שטיקעלע קרקע, עטליכע עטליכע וויינשטאקן אריינגעקוועטשט מער ווי די געווענליכע שיעור פון ד' אמות, so רבי שמעון אומר אינו כרם, ס'הייסט נישט קיין כרם ווייל ס'איז over צוקוועטשט, נישט קיין וועג וויאזוי מען פירט א רעגולער ביזנעס פון וויינגערטנער, ס'איז איבערגעפילט און ממילא האט עס נישט קיין דין אזוי ווי א כרם נאר ס'האט א דין אזוי ווי א separate isolated וויינשטאק, אויב אזוי איז דא אנדערע דינים נישט קיין חילוק וואס ס'איז, אונז האבן געלערנט פארשידענע אנדערע דינים טאמער ס'הייסט א separate וויינשטאק אדער א גרויסע mass וויינשטאק ווי נאנט מען מעג לייגן די שעורים, די אנדערע זאכן זאל נישט זיין קיין שאלה פון כלאים, so וחכמים אומרים די חכמים זאגן הרי זה כרם ס'הייסט נאך אלץ א וויינשטאק און ממילא טאר מען נישט איינפלאנצן אין די גאנצע שטח, איי ס'איז איבערגעפילט מיט עטליכע עקסטרע וויין ביימער, ורואין את האמצעיים, מען קוקט אן די מיטליכע די וואס שטייען דארט אינמיטן כאילו אינן אזוי ווי זיי זענען נישטא, so ס'איז כאילו ס'איז נאר דא די ד' אמות און מער איז considered א גוטע כרם. so לכאורה די שיטה איז א flipped קשיא דרבנן אדרבנן, די פסק פון די חכמים די ברייתא אז מען זעט נישט די מתים אזוי ווי זיי they don't exist איז לכאורה א סתירה צו די פסק פון די חכמים אין די משנה אז מען קוקט אן די extras כאילו זיי זענען נישט דא, און די זעלבע זאך ווי קשיא דר' שמעון אדר' שמעון, די סתירה פון ר' שמעון אויף ר' שמעון ווייל אין די ברייתא האט מען געשמועסט אז די עקסטרע מתים איז as if they're not here, ס'איז א סתירה צו די שיטה פון ר' שמעון אין די משנה ווי ער פסק'נט אז מען קוקט נישט אן די עקסטרע גפנים אזוי ווי זיי זענען נישט דא. זאגט די גמרא איך וועל מחלק זיין יעדע איינער לויט זיין שיטה. דרבי שמעון אדרבי שמעון לא קשיא ווייל איך גיי מחלק זיין התם לגבי די כרם האלט רבי שמעון מ'דארף אנקוקען אזוי ווי די גפנים די center ones דלא נטעי אינשי אדעתא ליקר קיינער פלאנצט נישט איין אז מ'זאל עס ארויסנעמען so די פאקט אז ער האט עס איינגעפלאנצן מיינט איך וויל זיי זאלן דארט זיין און היות זיי זענען over full איז as if they don't exist ס'הייסט נישט קיין כרם פארוואס ווייל א נארמאלע מענטש פלאנצט נישט איין אזוי. אבער הכא דא לגבי די קברים, ס'קען זיך זייער גוט מאכן זימנין דמתרמי ליה, ס'מאכט זיך אמאל אז מ'דארף באגראבן א מת בין השמשות ערב שבת נאנט צום זמן, און היות ס'איז זייער זייער שפעט, אי מיקרי ומנחי ליה גייט זיך טרעפן מ'זאל אראפלייגן א מת אזוי שלא כדרכו אז נישט אזוי ווי די רעגולער שטייגער, מ'גייט עס אוועקנעמען נאכן זמן און by mistake האט זיך געמאכט ס'איז געווען א מלחמה און מ'האט עס נישט געקענט אוועקנעמען. האלט ר' שמעון אז די עקסטרע מתים נעמען נישט אוועק די נאמען פון א אפיציעלע בית הקברות און ממילא האט עס ווייטער א דין אזוי ווי א בית הקברות. ווייל בשלמא ביי א כרם אפילו אויב ס'גייט זיך מאכן עפעס א וויינשטאק מען מוז עס איינפלאנצן right away, ווארט אויף מוצאי שבת און עס עס דעמאלס איינפלאנצן. מה שאין כן ביי א מת, א בזיון א מת זאל ליגן אינדרויסן לאמיר געדענקען אמאליגע צייטן there was no morgues, there was no refrigerators, there was no freezers, מוז מען אים באגראבן תיכף ומיד, האסטו נישט געהאט קיין ברירה. צוויי יאר צוריק בערך איז נפטר געווארן א פרוי אין קרית יואל וואס was known to האט געהאט א געוואלדיגע זהירות אין כבוד שבת, זי פלעגט אויפשטיין יעדע ערב שבת פארטאגס, באקן מיט א פרישקייט אלע עסן לכבוד שבת, אנגעהויבן פון די חלות געבאקן מיט א פרישקייט, די זופ מיט די אלעס אלעס was done ערב שבת, יעדע זאך האט געהאט זיינע תפילות, זיינע בקשות, זיינע תחינות, און ס'דא א recording ווי זי דערציילט וויאזוי זי איז אזוי נתעורר געווארן צו דעם, what got her to do this, what brought her on to this. על כל פנים בערך צוויי יאר צוריק איז ער נפטר געווארן ערב שבת שפעט נאכמיטאג אין קאלאמביע, ער האט נאך זוכה געווען צו קומען לקבורה ממש סמוך לשבת לזמן שבת אין קרית יואל, און ס'איז אויסגעווען אזוי נאנט צו שבת אז אלע משתתפים פון די לוויה זענען געקומען אנגעטון מיט די בגדי שבת, and it was very obvious אז ס'כאילו א שכר פאר דעם וואס זי האט אזוי שטארק מכבד געווען שבת האט די שבת איר מכבד געווען. so רבי דוד שמואל האט געגאנגען נאכקוקן די גמרא, און ס'איז דא א גמרא אין כתובות דף קג עמוד ב', און אזוי ווי האט אויפגעמאכט די גמרא איז ער תיכף צוגעקומען צו די גמרא, ס'איז אויפגעמאכט גלייך צו די page, ס'פארפאסט you would call it a kiss from השם, אז די גמרא זאגט אז דער וואס נפטר ערב שבת סמוך לחשיכה איז א סימן יפה לו, רש"י זאגט שנכנס למנוחה מיד, ער גייט גלייך אריין אין מנוחה. ס'פאנסקי וואלט צוגעענדיגט א nine months later, whatever, but we don't know how to finish it, so we'll just leave it at that. Now, דאס איז געווען די סתירה פון ר' she stayed buried. So, okay, א special מזל טוב פאר ר' שמחה לכבוד די אפשערן, ברוך השם ער האט אונז נישט פארגעסן, we appreciate די אייבערשטער זאל זען אסאך נחת פון דעם קינד, פון אלע קינדער, זאל עס גיין פון איין שמחה צו נאך א שמחה, און שוין. Now, האמער א סתירה יעצט, די רבנן און רבנן נמי לא קשיא, זאגט די גמרא מ'וועט פארענטפערן די רבנן אויף די רבנן אויך, און מ'קען מחלק זיין צווישן די צוויי פעלער. הכא דא לגבי די קברים, כיוון דמנוול, היות די מת גייט דארט ליגן, אז ס'גייט ליגן דארטן צוקוועטשט איז א גרויסע בזיון, it's not proper, אויב אזוי לא מיקרי קבר, ס'איז אזוי צוקוועטשט, הייסט עס נישט קיין בית הקברות, ס'הייסט נישט קיין קבר, ממילא זאגט מען ס'איז נאר, ס'האט נישט קיין דין פון א בית הקברות. מה שאין כן התם דארט ביי די כרם, מימר אמר, גייט דער owner, דער owner פון דעם וויינגארטן זאגן, האי מינייהו דשפיר, whichever one is better, whichever one גייט ארויסגעבן בעסערע פירות, שפיר על איך נוצן אלס א וויינשטאק, כ'גיי עס איבערלאזן, ס'זאל ארויסגעבן ווייטער פירות. איז דער לא שפיר, דער וואס גייט נישט מצליח זיין, ליהוי לציפא גיי איך נוצן פאר firewood, so די עקסטרע גיי איך ארויסרייסן ממילא קוקן די חכמים אן דארטן כאילו they don't exist. און on that note האט שלום געוואלט דערמאנען, הדרן עלך המוכר פירות, הדרן עלך המוכר פירות, הדרן עלך המוכר פירות, מזל טוב, לאמיר אנהייבן מיט א פרישקייט, stop ן די recording for a moment.